Ada kisah kawan saya. Orang ini menyekolahkan anak sekolah SD. Sekalinya bulik sekolah menangis. Imbah bakalahi. Abahnya bertanya, jar abahnya kenapa ikam maka menangis? Bakalahi bahai. Kenapa nangis? Kalah. Ujar abahnya, orang sekolah bujur-bujur, jangan bakalahi. Cari kawan, jangan cari musuh. Kawan 1000 bisa dihitung 1. Kalau musuh seikung bisa 1000. Tapi kalau kawan 1000 bisa jadi 1. Begitu kita uyuh, stroke, kada kau kemana lagi, kawan seikung juga, bini juga, nang 1000 hilang, udah ada lagi. Maka cari kawan, tapi jangan anak inya salah bahai. Oh ja abahnya sekalipun nya salah nakai kada boleh bakalahi, apalagi ikam nang salah. Bagus nasihat abahnya. Rupanya minggu berganti minggu abahnya pulang bakalahi awan tetangga. Pasalnya tanahnya mengakat ke sebelah. Sarik siden bawakan den parang kumpang, mandau bawakan den, sasah den buka orang tuh. Datang anaknya bulik sekolah, ja anaknya abah kenapa bakalahi? Oh ja abahnya inya salah nakai, kada boleh bahai bakalahi walaupun inya salah, apalagi abah nang salah. Oh ja abahnya siapa bepada? Ai abah semalam ngintu ja abahnya kakanakan mun orang tua budi hai jesiden. Itu orang sombong dah. Orang sombong nih suka menyalahkan diurang. Awak kada tahu menyalahkan, nang disalahkan orangnya hibat pada awak. Ada kisah dalam kitab Bahrut Dumu, kawan ulun nukar di Makkah. Di situ diceritakan ada orang buta berjalan malam. Orang buta itu artinya kada melihat, mun kada paham picak. Mun kada paham picak kada melihat. Mun itu dibubulikakan tang hari-hari. Berjalan malam membawa obor. Mun kami sana obor, colok, lampu, nang pakai sumbu itu. Apabila ganal, nyarak, hirang lubang hidung. Bila kirip, kada melihat. Pajah ditampur angin. Berjalan pakai colok. Liwat di hadapan kekanakan runda malam. Jaka kanakan kai hagina papian membawa colok ngintuh. Pian nih tarang siang aja kada melihat, apalagi be colok ngentuh ha. Janang sikong percuma kai ai buang ke parit tuh. Oja kai ulun tahu ai kalau colok nih kada menarangi ulun, tapi paling tidak aja sedin pemberitahuan kepada orang lain bahwa ulun nih sedang berjalan. Mun pian berkendaraan jangan dilanggar ulun jesiden. Amun dilanggar bungol ikam jesiden. Kan bujur nang Tuhan ini pada seorang. Maka jangan mudah menyalahkan orang. Orang sombong ni ketujuh nyalahkan orang sebelum dapat dalilnya. Apabila inya disalahkan, inya kada mau. Bila kada kau mailak, inya mencari salah orang. Umpama orang ini ada bisi panau nang putih betabul tuh. Panau di batang leher tapi sebelah belakang. Sidin kada melihat, tak dahulu orang melihat. Jadi orang berbilang, minta maaf cilai japian bepanau di gulu. Ada komilak lagi. Napa Sidin? Lumayan ja ulun biar bepanau ha. Tetangga ulun berkurap lagi aja. Artinya apa? Jelek ulun masih ada nang jelek pada ulun. Kenapa? Karena kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa kada terganggu menyebegaru no jabul habis cawan kawan termasuk. Berarti jelek ulun ada nang jelek lagi pada ulun. Orang sombong inilah jadi ketawaan orang. Maka kita jangan sombong, karena orang sombong ini kada tahunya kada mau bertakon, kada bisanya kada mau belajar. Orang sombong bang. Ada orang Banjar berjual itik nang hendak menukar orang Jawa. Jadi orang Banjar itik kang
uja orang Jawa iki lanang opo wido. Lah orang Banjar mana ngerti lanang wido, artinya ini itik laki ika itik bini ika. Orang Banjar majunya lah itik kang je iki lanang opo wido. Orang Banjar bisa ai kangai berenang cuman kada laju. Orang sombong nih sangsara. Ada kisah kawan ulun, makanya kita nih kada boleh sombong. Sangsara jadi orang kota pergi, orang desa pergi ke kota, jadi bertamu di rumah kawan. Orang kota ini kan banyak minuman serba jadi, nang sudah pakai botol, disurungi limon seperila, warnanya hirang, botol kaca. Begitu dibuka, cus ya, mai jenang seikong. Mantap minuman orang kota nih, kayak ular sambur. Hanya dibuka langsung menyambur, dituang ke banyu kecawan, mendidih ke atas. Mak jenang seikong, banyu manggurak. Ada tahu sih Din. Sekalinya jatuhan rumah silahkan diminum Pak. Kada aja kami mahdang dingin aja. Oh janang tuan rumah ni kada banyu panas, kada pakai banyu dingin. Kami ni tuha ada aja kada kau diwaluhi, jelas manggurak di mana dinginnya. Akhirnya tuan rumah menginum. Bagi melihat tuan rumah menginum panas, orang sombong. Rugi kalah dengan tuan rumah. Jangan sikong kita minum aja juga. Melatup lah ilat. Nang penting jangan kalah hawan tuan rumah. Tuan rumah sanggup menginum banyu manggurak, kenapa kita kada? Diminum sidin sekalinya kada panas dan nyaman. Handak lagi tapi supan bepadah. Ujian nang sikong gampang. Mumpung kita masih di kota, masih di pasar, kita nukar surang aja ke toko. Jakawan nasikong apa miriknya, anak bertakun kan gengsi, orang sombong. Maka miriknya tak ke sebelah sana. Janang sikong gampang, yang penting botol kaca warna hirang. Tulakan ke pasar, masuk ke toko, sekalinya ujanang tukang jual, beli apa bang? Dak lajah, tengok-tengok dulu. Tengok, tak tengok kicap-cap bulan. Nah itulah anak-anak otokar Jesiden. Sekalinya sudah diambilkan orang, inta buka akan bulan. Jangan tukang jual, jangan dibuka di sia. Kayaknya tertumpah. Oh Jesiden hendak kami minum habis di sini. Ujar tuh kunang tukang jual, ini kada minuman kada nih cacahan ikan bepanggang. Kada usah didustai kami Jesiden, kami hanya minuman. Si aku menginumnya Jesiden. Sekali diminum masin lahap karena sudah terlanjur habisakan din sebotol. Boleh ke rumah seminggu behiraan hara. Orang sombong ni mana bagus. Iblis tu kenapa maka dilaknat? Karena inya merasa hebat daripada Nabi Adam tu aja. Makanya kita ni sehebat apapun kada boleh merasa hebat. Apalagi asli kada hebat. Kenapa kita orang sugih maka hebat? Karena ada orang nang susah umpat bekerja di tempat kita. Makanya orang sugih hebat. Amun orang susah ada, mana hebat orang sugih? Sugih senegaraan dia ada nang susahnya. Rumah 4 tingkat berataan, motor Alphard berataan, bini 4 berataan. Sugih. Siapanya punya rumah pembantu dede hendak mintawan kita gin rumah bertingkat 4. Ada kau mau urus rumah orang, bocor rumah siapa nampal, paksa nampal seorang, naik kawa turun ke depan ni imam tak pemalam di bubungan rumah. Mana hebat orang sugih bakal ungkong di bubungan rumah kada turun. Amun ban mobil bocor siapa nampal, bingkel dede orang sugih berataan. Kabun tagah siapa nabes nabes seorang belum sampai ke hujung nang di muhara tumbuh pulang. Bebulik ke muhara nang di tengah kabun tumbuh pulang. Bebulik ke tengah kabun pas mati tengah kabun. Mana hebat orang sugih. Amun dia orang susah. Makanya jadi orang sugih jangan sombong, berlakulah dermawan. 1. Jadi pejabat pun kita kada boleh merasa sombong.
Kenapa kita bisa duduk di jabatan? Karena ada yang milih. Bupati bisa duduk karena ada yang milih, maka sini kada sombong datang hari ini. Nah ini bahagian kada merasa lebih hebat daripada masyarakat. Jadi anggota dewan, kenapa maka bisa duduk? Karena ada yang milih. Mun ada yang milih, mana bisa duduk di kursi dewan? Ulun, dia orang milih jadi anggota dewan, kada suah duduk di kursi dewan. Ulun duduk di kursi seorang, kursi plastik, tapi puas. Dia ada yang berani menggisir kursi ulun. Gisir coba aku angkat pulang. Kenapa? Kursi-kursiku, rumah-rumahku, yang duduk aku, suka-suka aku, masalah buat lo. Kalau kursi dewan 5 tahun akan datang bertarung lagi. Makanya bila jadi anggota dewan dia kekarapi datang nangka ini. Nah, itu bahagian kada sombong. Jadi penceramah jangan sombong. Sempian hebat ceramah. Kenapa? Karena ada yang mendengar. Amun ada yang hadir mendengar kayak pang hebat ceramah. Ulun di sini disuruh ceramah seorangan cara ada parlo. Ulun tahan beting kaong bulik. Mun ulun ceramah seorangan biarnya dibawakan orang tali. Ini jakau mau kada hanau gula, mau kada ranyau gila antara dua aja. Maka kita kada boleh merasa hebat. Yang kedua, penyakit yang berbahaya wal hasad. Kena penyakit dengki. Penyakit dengki ini ngalih. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Melihat orang bertukar TV, garing seminggu. Melihat tetangga bertukar pulkas, sasak napas. Melihat tetangga menukar motor, mati kada ketahuan. Ngalih kalau orang dengki itu inya kada menyadari bahwa rezeki kada pernah tapa huruf orang. Jabatan kada pernah tapa huruf. Mana ada tapa huruf jabatan? Kalau itu rezeki kita sampai aja tuh. Bila kada ada rezeki kita dihadapi kada makan. Surpi sudah membuktikan. Ulun kan mengajarnya di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat, kepunyaan cucu dari Datuk Ismail bin Tahir. Tadi ulun ziarah, sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Berabai. Ulun dari tahun 95 bulik dari Pekalongan munduk, disuruh mengajar di situ. Akhirnya di sana itu ada acara haul ganal setiap 11 Rabiul Akhir. Haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul aziz. Ulun disuruh mencari tempat habaib dan para kiai menginap, karena dari mana-mana datang bakai motor. Ulun yang nyupir, bertiga kawan ulun, guru tuha berdua, sikong guru sepantar ulun, tanum sedikit. Rupanya ke tengah harian, hari jam 11 jaguru tuha kita singgah hulu di warung makan. Ulun kada ada rencana singgah di warung, jadi duit ini nanasipan. Ulun caluk di kantong, ulun hitung pas duit ada 280.000. Ulun hitung kalau berempat mungkin mudah-mudahan cukup. Masuk ke warung, sekalinya kawan yang sikong nelpon temannya, di mana pian? Di pasar, kesini gabung kita makan bersama. Haya nurung seorangan aja, sekali datang bertiga. Nah julun musibah kedua pula. Nang pertama belum selesai, disurungi hidangan, lauknya tuh bertumpang-tumpang piringnya. Iwak nang hanyar disanga tuh nyebarang piring, buntutnya seberang sana, kepala seberang sini. Untuk ada kawadi kebikibit gitu. Apabila cekibit sah 80.000 sikong. Hayam kampung tuh hunggah-hunggangan nah hanyar besanga. Belum lagi hundang nang besapit tuh. Julun mudah-mudahan sidin kada berselira awan nang rombongan hundang besapit nih. Sekalinya mulai makan cop jaka iwak nang menyeberang piring 80 dem hati ulun, tinggal 200 lagi sisanya. Ulun ini kan mana naha akan kalau ku duit ini kada cukup. Amun duit kada cukup, orang segagah ulun
bayar makan duit kada cukup, apa kata dunia? Dunia aja bingung. Sekalinya ulun terpaksa meimbangi memakan gulai jingkol, kadewani ikut makan hundang besapit, kadewani ikut makan ayam kampung. Gulai jingkol, jingkol tuh jaring tuh nah. Sekalinya kada lawas datang Mbak 4 pulang, nang Mbak 4 nih seikong anggota dewan. Ulun bawa bergabung, ulun gabung panjang akan meja nih, kita makan bersama. Pikir hati telanjur basah, banyak lama aja sekalian. Sudah makan bersama itu kalau dihitung bisa 700.000 bayarnya, karena orang 11. Sudah imbah makan ku panggil pelayan, jaku sia satu mat hitung akan. Oh jangan anggota dewan kada usah guru ai. Kada jaku hitung jangan aja. Jaku hitung jangan jesiden. Padakan dia namun pelayan jangan hakon aja. Dalam hati ulun siapa yang bungol bayar gini. Jelas duit kada cukup sudah. Awak bergaya cuma 3 kali 3 sama dengan 9. Iya tidak iya yang penting penampilan. Sudah kada berduit gaya pulang kada berduit. Jangan kalah penampilan. Buka luar dari warung tuh menyesal ulun. Caka tahu dibayarkan orang siapa yang bungol makan jengkol nento. Hendak kayak mengibit iwak nang panjang tadi. Nang akan rajeki jengkol tuh lah. Maka kada usah berhirian, kada usah dengki kita dengan keberhasilan orang. Kada kawa amunnya rajeki kita sampai, amun kada aja tuh. Yang ketiga, penyakit yang berbahaya wal hirsu alat dunia, terlalu tamak, terlalu berambisi dengan dunia. Dunia ini menipu. Wamal hayatud dunia illa mataul ghurur. Tidak adalah kehidupan dunia ini kecuali kesenangan yang menipu. Apa tidak tertipu? Kita waktu lapar makan nyaman, apabila sudah bertambah 2 kali kekenyangan suruh makan pulang ada nyaman lagi. Tapi kalau dalam surga makan pertama nikmat tambah nikmat tambah nikmat tambah nikmat. Mun kita di dunia makan banyak sakit parut behira, berarti menipu. Waktu anom kita bunga-bungas, waktu anom gagah. Ulun ni waktu anom kayak Samsul Bahri, sekali tuha kayak Datuh Meringgi. Tuh ibu-ibu nang di atas tuh. Semalam tuh lagi anom kakaya Ayu Tinting bungasnya. Sekali udah tuha ada yang kayak mak lampir. Menipu. Kalau menipu, kita imbah menikah bahagia karena bulan madu, berani ikut cakap Nabi, baiti jannati, rumahku surgaku, berani karena imbah nikah. Imbah nikah tuh bahagia minta ampun. Kemana nang laki ke situ nang bini, kada berpisahan kayak Juli dan Julita, sampai bilang dia dengan istrinya, dek aku tak kuat hidup tanpamu walau 1 detik. Itu imbah nikah. Kelambu masih harum, nang bini bau parfum, nang laki bau parfum Casablanca, nyaman bahagia. Bilang sama bininya, dek seakan-akan dunia cuman milik kita berdua. Itu kan cakap yang tersalah. Kalau dunia milik dia berdua, kita hendak diandak di mana? Kenyamanan diinya sakit di awak. Saking bahagianya, hadang kayaknya. Kalau suasana bau kamar berubah, ada lagi bau parfum Casablanca, nang bini masuk bau kancor, nang laki bau minyak kapak. Kenapa? Karena nang laki minik kepala, nang bini sakit parut. Masih tidak berani berkata baiti jannati. Hilang. Mana kebahagiaan kemarin? Dulu kada berpisahan, sekali sudah tuha beparak laki, napa aja kesini beparak kesana sikit, humap tahulah aja. Kemarin maka tahan tapaluh berpisah mah kada. Menipu. Kalau
Imbah kawin berjalan ke rumah mintuha tepelisit batis nang bini lakas menjamba terputus-putus tali capal hati-hati sayang je. Tarai kalau anak 6 cucu 3 tahan tak nang bini kemana manak mata uje. Beda kan? Mulai tuha mulai bergegeleran. Tadi imbah kawin bagus kad memanggil laki abang, memanggil bini ading. Sekali sudah tuha bergegeleran jurang kemana laki moyang tahu jenang tuha ni kemana kah tadi pada dulu yayang soalnya nang tuha nang laki juga kada mau kalah melihat bini bungkok hendak kemenangkok je jenang bini berangai nawai je rupanya laki bepanau je cocok banget menipu kalau. Tapi kalau kebahagiaan di akhirat luar biasa kekal abadi, maka kejarlah akhirat, jangan memandang dunia. Para aulia itu termasuk Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani, beliau hati selalu bersama Allah walaupun hidup di dunia, walau hidup bergaul dengan kita, tapi hati selalu bersama Allah, bukan dengan dunia. Makanya orang alim itu walaupun sugih laisat minat dunia, itu kada termasuk dunia tersebut dalam kitab Nasaihul Ibad. Ada kiai sugih, kiai ini sugih, mobilnya mewah, bukan tanggung-tanggung. Ada nang bercakap ujar orang kampung, tuan guru ini termasuk hubud dunia. Orang penghidup tu ajari murid nang sederhana. Kenapa bertukar mobil ke mahalan? Memantang banyak berduit. Aturannya tuan guru tu lajari hidup sederhana. Mendengar kiai itu sidin kada sarik. Sidin kan dalilnya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Orang tuh kata kawan dikeluarkan dalil. Inya orang awam nih sepalih main akal aja. Kalau dalil kada terima, bini itu bamamai di suatu dikeluarkan dalil kali pakainya. Makanya kayak Pak Jahibat ceramah kalau bini bamamai kada kawan mengeluarkan hadis indah. Paksa berenai itulah. Daripada terabang mangkok selusin baik berenai. Jadi uja kiai ambili orang tuh bawa ke sia. Ulun hendak membawa jalan-jalan pakai mobil mewah nih. Jadi data uja kiai ikam 4 aku lah berjalan-jalan keliling kota kita pakai mobil mewah nih. Tapi ikam kujulingi tugas jasidin. Ingkotiakan uja sidin banyu kunang cawan kuna bisi banyu nih ingkotiakan. Ini isinya panoh. Jaga akanlah jangan sampai telimbak banyu kuna jasidin. Maka nangaran di mobil menjaga ngalih kalau kadang supir manggas bakhajut marem bakhajut jadi sidina tuhuk menjaga banyu ni sepanjangan kadang jalannya belubak tak ambung angkat din tak turun akan pulang kami ini bang mata sudah 1 jam lebih kurang bemandak sidin batakon sidin ujar sidin nyaman lah di mobil ko ni nyaman lah indah lah jasidin pemandangan nang kita lewati. Oh jasidin kayak apa aku nak menikmati pemandangan, kayak apa aku nak menikmati mobil pian. Aku sibuk menjagakan banyu pian ini nah jangan terbalik. Jadi kayak apa aku nak nyaman jasidin. Nah jasidin kayak itu tuh aku jasidin hati hanya bersama Allah aja. Sedetik pun hatiku kada lupa dengan Allah, maka aku kada sempat menikmati dunia nih. Hanya paham sidin rupanya orang-orang soleh itu kada tergiur dengan dunia sekalipun dunia ada pada sidin. Kenapa? Karena dunia itu membosankan, dunia itu buat sengsara. Kebanyakan makan daging naik tensi, kebanyakan makan hundang besatang kolesterol, kebanyakan makan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan ikan laut romatik, kebanyakan makan di rumah orang sarik. Ngalih kalau maka jangan taliwat mengejar dunia.
Mangka belakangkan akhirat. Ini penyakit hati, obatnya 5. Pertama obatnya jisidin mujalasatu solehin, mau duduk di majelis-majelisnya orang soleh. Majelis orang soleh itu 2. 1 ay huduru majalisil wa'zi, yang kedua wa ikhbaris solehin, mau hadir di majelis-majelis yang mendatangkan nasihat. Majelis apa? Majlisul ilmi wa zikri. Maka Bapak Bupati memberikan bantuan kepada majelis, karena ini adalah majelisnya orang-orang soleh. Kalau ada majelis ilmu di kampung kita, maka bila kita hadir di tempat itu berarti kita berada di majelisnya orang-orang soleh. Walaupun kita belum termasuk orang soleh, tapi kita sudah berada di wilayahnya. Itu obat hati. Karena selamatnya amal harus berilmu. Apabila kada berilmu, amal kada selamat. Ada kisah orang hanya belajar sembahyang ba-4. Sudah imbah belajar, hidin hendak sembahyangan ba-imaman. Saikong jadi imam, 3 makmum. Begitu takbir, sekalinya imam tadi di perjalanan sembahyang hendak bakantut. Ditahani sidin, behimat, begidik, awak menahani. Alhamdulillah. Bekantut kada bersuara. Kantutnya itu kada bersuara, tapi berbau. Baunya ditahambur sampai ke hidung nang bertiga. Ada sikong nang kada sabar, bertanya siapa bekantut nih presiden. Jadi jenas sikong orang sembahyang kada boleh bepandir. Madahi orang. Jenang kak sikong, untung aku kada bepandir aja. Habis karam beritaan. Itu karena kada beilmu. Ada pulang kisah kawan ulun ini dapat kisah di orang, bukan bulas orang. Jadi bila kada bujur orang itu nak kada bujur. Ulun manggini nara, manggini berdusta sedikit. Orang ni imbah kawin, dikira mintuha minantuni penyembahyang, padahal kada. Dikira mintuha penyembahyang, padahal sama pada kada. Cuman sangka baik. Subuh pertama sebelum ke situ singgah lu di toko buku menukar panduan azan. Kan panduan azan kan ada tuh Allahu Akbar 2 kali kan gitu. Oh gampang aja sih dene. Pelako memintuha bemalam subuh bangun berdahulu. Begitu dah bangun azan sidin. Allahu Akbar 2 kali aja sidin. Wah jamin tuha dasar hebat minanto ko nih. Sanggup menyingkat azan. Ini minanto kada sembarangan, ngene kada hebat siapa nak sanggup. Orang di kampung desa kampungan kada menyingkat azan, kecuali minanto nih. Anu pang juga sama aja pang. Nang minanto bungol, nang mintuha tambok sama aja. Ambil wudhu juga. Begitu takbir minanto, nang mintuha menggawel di belakang. Tanda 4 beimam. Minanto merasa mintuha ada di belakang membaca Fatihah belagu habis-habisan. Mintuha kada mau kalah, baamen jo belagu habis-habisan. Asik belelaguan sembahyang talimpua. Orang sembahyang 2 rakaat subuh bantai din 3. Imbah sembahyang mintuha betakon. Ja mintuha kenapa ikamnak maka sembahyang subuh 3 rakaat. Oh jana minanto memangnya bah jadi kampung ni berapa pasaran sembahyang subuh. Oh jamin Tuhannya orang 2 aja pasarannya. Mau nyamanai bahagia karena sudah terlanjur 3 subuh nih, berarti subuh esok kita serakaat aja lagi. Itu karena kada beilmu. Makanya hadir di majlis ilmu itu sangat penting, obat hati. Yang kedua, majelisnya orang-orang soleh itu wa ikhbaris solehin, di mana diceritakan, diingatkan orang-orang soleh. Kita hari ini hadir untuk mengingat orang-orang yang soleh. Sahibul Haul Syekh Muhammad Saman, yang akrab disapa Syekh Muhammad Saman.
ini adalah orang yang sangat luar biasa. Kalau kita membaca cerita kehidupan para orang-orang soleh, itu menyebabkan rahmat turun. Zikrul aulia tanzilur rahmah. Cuman syaratnya kita harus yakin orang yang kita hauli ini memang bujur wali. Itu syarat pertama. Yang kedua, kita kada boleh ingkar walaupun ceritanya di luar nalar kita, karena para aulia itu selalu amrun min kharikil adah. Ini selalu perkara yang mencari adat kebiasaan, maka itu kita kada boleh ingkar, karena kita ini kada cerdas. Kita jangankan menilai wali, teka-teki aja kada cerdas kita. Ada kisah guru ini berkisah, uja sidin ulun beingun hayam ulun ada 10. Yang ulun tanya, apabila lapas 5 berapa? Uja kita 5 guru ai. Karena hayam pian 10 lapas 5 berarti 5. Uja guru kada, hayam ulun ada 10. Yang ulun tanya lapas 5 berapa? Itu 6. Ujar nang muridnya, di mana datang seikongnya guru? Hayam 10 lapas 5 maka 6. Lo kok mamanya masuk guru aja? Kada aja guru. Guru ini aja salah berhitung, karena kita kada ahli. Setelah kita teliti, bujur guru tuh. Apa sebab? Dengarkan cakap ku Jasidin. Ulun berkisah Jasidin, hayam ulun ada 5. Yang ulun tanya bukan hayam, kan yang ulun tanya bila lapas 5 berapa? Ya 6. Lapas 6 7, lepas 7 8, lepas 8 9. Bujur sidin, awak yang hungang. Kada cerdas kita. Ada pulang kita nih teka-teki kada cerdas, apalagi hendak menilai keramah wali. Ada orang yang kada percaya tuh dengan karamah tuh, kada percaya. Ada. Kita kada cerdas. Kami berkumpul di Banjarbaru dengan guru Udin Samarinda. Sidin menanya murid ulun berdua. Ditanya Sidin tapi di hadapan ulun. Kada dapat santri kami menjawab. Oja Sidin, kenapa sebabnya sapi itu maka beliuran? Kada dapat menjawab. Maitihi santri ke ulun minta bantuan, ulun pura-pura kada membantu, pada ulun nggak tahu juga kenapa sapi maka beliuran. Oh janang seikong kebanyakan makan rumput guru aja. Kada aja sidin. Kenapa sapi beliuran aja sidin? Karena sapi kada bisa beludah. Aku pikir bujur juga sidin nih, caranya bisa beludah kayak pang beliuran. Nang kedua aja sidin pulang. Kenapa nyamuk tuh bila meigut nging di telinga? Ujar santri, inya beizin. Ja guru kada. Kenapa nyamuk tuh bila hendak meigut nging? Karena inya meisap darah. Cakanya meisap bensin, jasidin bum jasidin. Bujur juga aja kong ini. Ada cerdas kita. Apalagi hendak menilai wali. Wali inilah begaya aja jadi obat. Ada kisah Habib Bakir, muridnya guru Rohuddin, selalu datang ke Kuala Tungkal. Datang ke rumah ulun bakajutan. Sidin sembahyang di pondok kami. Jadi dikeroyok santri bersalaman. Cakap Sidin, mana Ustadz Fahrudin? Mana Ustadz Fahrudin? Saya mau ke rumahnya. Ada santri yang melaporkan ke babang ulun. Kada bepadah ke rumah. Sidin awan Ustadz Hariri langsung ke rumah. Di rumah itu setengah jam bicaranya cerita para aulia. Alhamdulillah ulun keturunan rahmat rumah ulun. Karena bila kita menceritakan para wali, rahmat turun. Ujar Sidin, ada di zaman dulu namanya Habib Soleh, terkenal keramahnya, doa selalu mustajab. Ada orang membawa abahnya yang kena penyakit lumpuh, stroke, dibawa ke tempat Habib Soleh.
Habib tolong ubatiakan abah ulun, bila sembuh ni duit 1 kopor hagin pian. Oji Habib Soleh buka kopornya, begitu dibuka penuh dengan duit. Habib Soleh santri tumpah duitnya, ditumpah oleh santri. Oji Sidin kumpulakan toyok di sini. Sudah itu Habib Saleh ambil mancis, korek api ambil, kita bakar aja duitnya. Begitu santri ambil korek api hendak membakar, sekalinya nang tuhak lumpuh tadi melacong melukupi duit tadi. Jangan tuhak, jangan dibakar bib, ulun tuhak mengumpulkan duit nih bib, jangan dibakar. Oji Habib Saleh ayuha kada jadi dibakar, masukkan dalam kopor, bawa habulik duit nih karena pian sudah sembuh. Takajut bener ay wagas. Mun ka itu ja guru ay kena ada kai kami lumpuh lawas nak ku kajut ya mati bujur. Karena kita bukan wali. Wali ini bergaya jadi obat. Ada kisah pulang. Habib tuh ya berkisah. Orang ini kena kemarau. Begitu kena kemarau, lah kan orang rame ke satu tanah lapang, hendak sembahyang minta hujan. Ada orang tua benaung di bawah pohon, lalu bertanya, hendak kemanaan pian? Hendak sembahyang istisqa minta hujan. Uja orang banyak pian ke desa 4 pian tuha dah. Begenah aja di sini bantu doa aja. Lalu dia bercakap, ya Rab, turunkanlah hujan. Ulun bertawassul dengan 2 mata ulun. Sekalinya mendung seketika, hujan selaba-labatnya. Ada jadi si Mesis kak. Bingung orang, kenapa doanya kayak ini? Ya Allah, turunkanlah hujan dengan perantaraan 2 mataku. Bingung orang. Ditanya, kenapa sempian bertawassul dengan 2 mata pian? Karena ujasidin 2 mataku ini pernah memandang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam liwat mimpinya, maka bertawassul. Rupanya orang bermimpi bertemu Rasulullah, luar biasa keistimewaannya. Bergaya aja. Ada yang satu lagi kayak Najib bercerita tempat beras Jawa Timur. Ada santri membuat pesantren, datang kiainya, ojo santri tolong guru doakan pondok kami ini supaya selesai pembangunannya. Sekali Sidin berdoa, ya Allah, mudah-mudahan bangunan pondok anak santri ulun ini kada selesai. Itu kan menyalahi doa tuh. Setelah diteliti, kada salah guru. Kenapa guru berdoa begitu? Karena Sidin amun selesai, berarti kamu kada membangun lagi, berarti kada maju pondokmu. Tapi kalau kada selesai, berarti kan nambah terus. Ternyata bujur Sidin. Maka kita kada boleh ingkar, tapi kita kada boleh meniru wali. Tapi kita kada boleh ingkar supaya kita mendapatkan rahmat daripada mengingat, menyebut-nyebut para aulia Allah. Amin Allahumma amin. Sedikit lagi. Yang kedua, obat hati wa qiraatil Quran, selalu membaca Al-Quran. Makanya orang-orang hebat itu mesti selalu baca Al-Quran. Kalau Imam Abu Hanifah itu membaca Al-Quran sampai 7.000 kali, maka itu ujar Nabi, addibu auladakum ala salasi khisal, didik anak-anak kamu untuk memiliki 3 macam perkara. Pertama, hubbi nabiyikum, didik anak kamu supaya mencintai nabi kamu. Kayak apa aja anak harus mahabbah kepada Rasulullah. Kita, anak kita harus mahabbah, karena nabi itu basyarun lakal basyar. Nabi manusia tapi tidak sama dengan kita manusia, maka kadakwa dibanding-banding. Nabi sebelum lahir berada dalam kandungan ibunya, sama kita berada dalam kandungan ibu tapi kada sama. Nabi berada dalam kandungan ibunya asalnya kada tahu kalau hamil, karena dia dalam mimpi bertemu para nabi mengatakan bahwa mengandung Rasulullah, baru tahu pada hamil. Mun kita dalam kandungan ibu mengalihi kawitan, ibu mengidam sakit garing seminggu, melihat laki aja menjelujuk wa muntah, kan mengalihi kawitan kita. Nabi lahir, kita lahir juga, tapi Nabi lahir ibunya kada sakit. Kita lahir mama bertaruh nyawa, kita lahir
dengan selamat, Nabi juga lahir dengan selamat. Tapi Nabi tidak ada kotoran yang melekat pada Nabi. Kita penuh dengan kotoran. Nabi sampai wafat lalat saja kada berani singgah di tubuh Nabi. Kenapa? Karena tidak ada manis dunia di hati Nabi. Memang kita ini manis dunia banyak, makanya banyak kotoran ada pada kita. Lalat berlangganan, apalagi bisol pacah, makin lagi lalat kada mau jauh dari kita. Kalau Nabi kada, kita bisa berkencing, Nabi bisa berkencing, tapi kencing kita berbau, rasanya agak pahit lahak. Ulun nebak nerai kada sudah merasai juga. Tapi kalau Nabi kencingnya kada najis. Ada sebagian ulama mengatakan kencing Nabi itu khususan tidak najis, maka kencing Nabi kada berubah. Suatu saat Ummu Aiman menginap di rumah Nabi. Nabi buang air kecil ditampung dalam satu wadah, dalam kendi, disimpan, esok membuang. Ummu Aiman beribadah malam kehausan, mencari banyu kada tetamu, cari-cari ketemu banyu dalam kendi, diminum habis oleh Ummu Aiman. Pagi dicari Nabi, ya Nabi mana air kencing saya? Nah, ya Ummu Aiman sudah habis ku minum, tapi itu air kencing, tapi sudah habis Jasidin. Marah aja Nabi, karena kau tak minum kencing saya, maka kau dijamin kada pernah sakit parut lagi selama-lamanya. Kita jangan coba-coba minum kami kawan, dijamin malam do juga sakit parut. Kada sama. Nabi habis berperang sampai di Ja'ranah, ludah kita kada sama ludah Nabi. Kita beludah bawa musibah, kalau Nabi beludah bawa berkah. Kada caya ludahi kawan dihiga tu, ada bingkas juga tarai. Nabi sampai di Ja'ranah kehabisan banyu, habis berperang, hendak minum kada ada, bauduk kada ada, tancapkan anak panah, mencurat banyu jadi sumur. Disitulah ramai orang minum, bauduk segala macam. Datang orang musyrik timbanya racun, kada kawan apa-apa lagi. Datang Nabi, ludahi Nabi jadi obat. Menggita jangan coba-coba meludahi banyu orang, kada nginum orang lagi. Nabi akhir diludahi menjadi obat. Ulun kemarin daerah Riau sana disinggahkan orang ke rumah, orang tuh minta ludahiakan anaknya. Ulun dah kon meludahi anak kami ini jauh setai pembebal banget, hendak julon berusia lah mbak dulu dah tambah bungol anak orang. Ya dah hayan ulun tadi haloi sekali keluar umur 17 tahun banganga jakonang ini diludahi bisa belawan ludah ini ada, jadi karena kada sama ludah kita. Yang kedua ujar Nabi, wahubi ahli baitih, lajari anak kita dan anak lajari agar mencintai ahli bait Nabi. Jangan pati disambati macam-macam ahli bait Nabi. Hormati Nabi berdakwah menyelamatkan kita. Nabi kada minta upah, ada minta upahan kita. Sampai mati Nabi ummati, sampai di akhirat di depan titian siratal mustaqim Nabi ummati, dibangkit dari kubur ummati, bukan anak tapi umatku ujar Nabi. Tapi satu yang dipinta Nabi, hormati sayangi ahli bait Nabi. Maka orang para wali yang cepat meningkat di sisi Allah karena memuliakan para habaib. Terakhir, wakiraatil Quran, obat hati selalu baca Al-Quran. Imam Syafi'i kalau bulan Ramadan kada kurang 60 kali mengkhatamkan Al-Quran. Tapi wajar Sidin, umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran, tidak didengar kecuali hafal. Bila betengkuluk Sidin habis sebagian Al-Quran kelihatan. Mun kita ni umur 70 tahun belum hafal Al-Quran. Jadi imam ayat berlangganan, qul ya qul huwallah, rakaat pertama qul ya, rakaat kedua qul huwallah, anak dibawa terus, akhirnya anak hafal ayat abahnya. Begitu rakaat kedua imbah ba'amin, ujian anak menarik telakung mamanya, mak abah tuh pasti baca qul huwallah pulang. Abahnya gengsi ayat keinginan anak, pindah ayat inna a'taina, cuman mencari a'taina kada tetamu tabuli-bulik inna aduh jenang bini nang Tuhan yang kada digini kabila selesainya terpaksa nang bini mengini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar aja Sidin. Ya paling tidak kita selalulah membaca Al-Quran, mudah-mudahan
hati kita senantiasa dipelihara Allah daripada penyakit hati, berkah sahibul haul, amin Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.